Barla apor kecham keche apor ahut pulote keso aphan kecharchong chimimepin lepo. Lakhijan Baptist Church along ta Mother's Day ketalondun. KYA Bokajan District Committee pen HSLC lapen HS ke-un atum aphan karcho amei kepaman. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Barla apor nanglelote ja-e penpen kesodet abang aphan kecharchong ajutang nonputa virvepinlang. Inglong ahavar kedo arat atum kesung amekri kili krengkrepin lepo. Karbi Anglong Autonomous Council atum ahin pen Borpung arat aphan kopi kosonsi saideng ponji. Lakha 25 nilip keparlo Lower Tarapung Dekoi Ingti arong amekar Mohen Ingti achor Sangpi Sangmir Terangpi kesodet aphan hospital kave ajok Tarapung pen ha Dolamara an se kachelang damji aphan pura sai jokje pen pe ja-e pensi se kachelang kepon kecharchong ponphomsi van nangkoklo. Chingjinso meme anpin. Kilik mate election aphrang phrang ke tovar hospital nangpipo pu nangpahai non puke pubom. Seta nonpu anta Tarapung arat aphan ke nangpangkrevelang. Lasi non batai ko-an kachingthur amen pen nangchongthuijilang pusi kesung kephovek atum ningjepon rinti. Ambulance service kedoji ke aphi alamlo. Nonpu anta kecharchong pensi keso kemeji aphan monit reng-ak ako pensi charchong nangbomlang. Laso ajutang ke sai jokjesi klem nangkoklo. Athe lapupe pulote tovar kave pen mesen atum ta bike gari motor kachethap ta kachingkoi along along lapen gari motor kachingthang along along. Tangte keso aphan ke gari le kethaplote keso bathum usipo pusi ekeng pen pe ja-e pen hospital an chepon nangbomlang. Neli men ke Royerson Timung. Dak arong amen ke? Arong amen ke Sarthe Timung. Borpung area lo ke? Sarthe Timung. Te labangso sub center ahem ke doctor nurse atum vang ma vangve da? Non kedamtang an ke vangvelang. Vangve di. Komantu along pen lo nangli chinidun ateng labangso sub center si chelang ahem kekim ke? Labang ke neli arni apor tarik pa neli chinine. Seta chuning kane wan ho October chiklo pen mujong jangsi chenglo. Kim abang ke di. Kim ke. Te labangso kangpu arni abang ke kethe keding atum MLA, MAC atum vang ma da? Laso ahem ke ingpupelang. Ingpupelang te. Ingpupelang, opening nelang. Kim chotvelang. Kim chotvelang. Si komantu tong opening pune labang ke nelitum ta chininedetlo bang. Sorkar sor komantu tong eklem ilan bel he. News report, Karbi Anglong Live. Saphapani Area Baptist Fellowship mate SABF angkang Lakhijan Baptist Church along ta mesen pensi Mother's Day ketalon pon abirta longpon. Arni phai 12 arni pirthe somindar adang along Pei Arni mate Mother's Day ketalon along pachetondunsi Bible apot Sarlam Thengdingpi 31 angdengso 25 along athepi riponsi Lakhijan Baptist Church along adap porphai 10 apor pen LBC Associate Pastor Jamuel Hanse pen mei chepahemphu ponlo. Alangli pen Bible apot langponsi Arnam ardomsi mei kangpu alun lunponsi chengponlo. Adunthu jaimek ateng pen rapchunbang Mukrang Terang pen mondoli arlo kenangsot alam kedo-an paklangponlo. LBC bidisar Borsing Ingti pen japonsi pe atum aphan Arnam ardom piponlo. Romir Teronpi pen Bible porhiponsi Arnam alam bidisar Borsing Ingti pensi thanponlo. Adunthu LBC Riso Nimso lapen kaprek kaprek atum penta prekjek alun apor ahut jumesen jumesen alun pe atum aphan panongponsi lun parjuponsi mesen ingsamjin pensi pe arni ketalon pachunponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Riso ejang atum lo kecharli anatthu aning keparongdun thekji aphan pu mathaponsi non hetjong HSLC lapen HS asatlang along kachepa-undun atum aphan KYF BDC atum karcho amei kepamanpon. Niphai 12 arni adap porphai 11 apor malom Bokajan Sub Division arlo Bokajan Town adunghet mate lakha 21 Borjan MAC constituency angkang kedo Sotrecho arong along Karbi Youth Association mate KYA Bokajan District Committee atum pen chepatirpiponsi Sotrecho arong ariso ejang atum non hetjong HS lapen HSLC asatlang angthek mesen pen ke-undun atum aphan Karbi poho pen karcho ajaimek amei kedopon. HSLC lapen HS ke-un atum aphan karcho amei kepamanpon along KYA Bokajan District Committee meiphu Biren Tisso pen mei charipon lapen KYA BDC chunbang Dilip Teron ahin pen alohi pachinipon. Laso along mei kepha alamthepi jaiponthu. Bangso amei along Karbi Youth Association KYA tiripi meiphu Marlov Timung, KYA tiripi kongchunbang Avinash Kramsa, Anand Killing, GB Sotrecho arong, Bikram Teron, Advocate, Bokajan Judicial Court, Bhaiti Ingti, Lothanbang Amlong Ingti, Social Worker, Komal Bey, Social Worker atum pen kechenglok man kedo kethe keding atum chetongdun. Bangko HSLC lapen HS angthek mesen pen ke-un ariso ejang atum aphan Karbi poho lapen certificate pajirponlo. Lapen adunthu aphrang kecharli anatthu kengkam kimi kachejor long pame thekji aphan KYA Bokajan District Committee atum pen congratulation lapen best wishes pajirdun. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Pini Aru chiklo niphai 13 arni Karbi Anglong District Commissioner Srimati Madhumita Bhagawati, ACS pen Journalist Association for Assam, JAFA, Karbi Anglong District Committee aphan kachophapon ateng pen pini DC asai hem Diphu along kachetongdam. Lasonsi kedamtang Aru chiklo niphai 10 arni Langpher constituency arlo pen kepaphidun hup ahavar Klurdung LP School along JAFA, KADC lapen District Health Society Karbi Anglong atum pen arnisi apharman free medical health camp padoponlo. Laso birta Karbi Anglong District Commissioner ta birta alongsi JAFA, KADC atum aphan nangphaponlo. Nangkephapon ateng pensi pini JAFA, KADC atum pen chetongdamlo. JAFA, KADC abidisar Kiri Ronghang pen DC Srimati Madhumati Bhagawati, ACS aphan man kedo Karbi apoho pen archoponlo. Lason thakthaksi JAFA, KADC ameiphu Sampri Bey pen sitame man kedo Karbi ape pensi archoponlo. Archopondet aphi JAFA Karbi Anglong District Committee pen keduk kelak arat atum apharman lapuson asai keklem pipon thek apot Karbi Anglong District Commissioner pen kachoro padoponlo. Lapen non kevangji Vosik achiklo angbong Rongmongve Development Block, Samelangso Development Block, Nilip Development Block arlo sitame lapuson asai keklem ponthuji aphanta DC pen JAFA, KADC aphan kachiningri padoponlo. Anparta DC amethang amatsi nangcherap chetodunpo lapen health camp kepadodam ahut ta adim along nangchedunpo pusi lamchak nangchipidunlo. Anparta free medical health camp tangdet aphi lote puthot Nasha Mukt Bharat Abhiyan awareness program ajaimek sitame nangcherap chetodun tha pusi JAFA asong aphan DC pen kachiningri padoponthu. DC pen kachiningri pon ateng pen JAFA, KADC atum sitame sai angdeng kedo-an along sitame puthot keklem kedam ponji aphanta chesik chedang ponpo. Lapen sai angdeng kepachun ponlong pameji aphanta lamchak chipi ponlo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.